Tangkhulli pamda khaleiya, leishiya sonaobing. Oh, hithāda Kuki pasina nemchangli rālaga, rākapta, ithum kaikhava yamngarok haira ko, akhon sāda leira nathumla. Chi, hithāda leida khalei ko, iramwui situation. Kachāng khani kahaira ko, ina mamangli chara tālaga nathumli ngachonmilu, ngachonmilu da hāngda khalei chi, nathumna ngasan kasā thāda khui, ajava hithāda rāshokda leima, kathānabing. Ringphālu yo nathum. Ringphālu nathum. Praja ithumna kharing hi nathumwui vang maningmalāsa. Ithumna kachot atam tharan kathāna nathumna mayangsangkhami, mayangsangmiranmala. Ramnao, naoshinao khararnaobing, chap ngachālaga, khananglaga, ngathumngarokda, chara tāda seihā sāda khaleiwui kakhanang kachot ning manghailaga zatda khalei. Nathum matheimimana ya. Nathum chiwui morei phungra ko kathānabing. Masoila nathum morei phungra ko. Nathumli makahāng maningma ko. Kachāng khani hāngrasum kahai ko. Kha nathumna matheimima. Hi eina ya. Kula kashi mashokla ina, kula kashi masamphangla, kula kashi mashokla ina hiwui eina makar kahai chi kathāna nathumbing chi yanglu. Ina khi sāra khala chi nathum.